Anne, beni kovalıyor. Evet. Anne kovalıyor. Eski. Yağ getirme. Beyazı getir. O kere var ya. Şimdi hadi gelin. Şunu uçmak ise şunu yana çevirin burada çalışıyor. Salça getir. Şimdi kaldıralım, balığı kaldıralım. Önümüze gelsin. Hadi yine. O kadar sıkıntı Hayır bak böyle. Bak güzel bak. Evet. Var İzmir'de bir skuterimiz kaybolmuş. Onun kaybolmuş. Ne yapıyorsun? Kaydettim.